to this webinar. It is given in the frame of the European Capacity Building SEA-ABT, the Southeast Asian Academy for Beverage Technology, and we are using the webinar system of the Iseki Food Association. The topic of today is about the design and use of a hygienic mixed-proof valve, and it is given by Warapanya Sutanu Patavut. So sorry for the pronunciation, but it's very difficult with Thai name. And also this presentation is given in Thai because it's mainly for the Thai people. And but it will also be translated by Tavipul Suesut from King Mongkut's Institute of Technology. My name is Gerhard Schleining. I'm moderator and I'm representing here the Iseki Food Association. About the agenda. Sorry. I hope you can see the presentation. I'm not sure if you only see the first page or if you can also see now the second page, because on the screen it does not appear. Chit, do you see, which page do you see now on the screen? Yeah. Do you see the agenda? Let me check. Or just the front page? Just the first page, not agenda. So, I see only just the first page. so now I think you see the agenda, correct? Okay. Yeah, yes, that's right. So if something does not work, just interrupt me. Okay, so the agenda of today is I will give a short introduction how we can use this webinar system. Then I will give you some background information about the project. Then I will introduce the two speakers. Then they will have the presentation in Thai and translated in English. And after that, we will have a short discussion round. So you can ask questions. There are two possibilities. You can either type your questions in a chat box. I will show you in the next slide, or you raise your hand. You have an icon. I will also show you on the next slide, and then I can open your microphone. And at the end, you will also receive some evaluation of this event. So on your screen, you should see something like this. It's a control panel. It could look a little bit different depending on the operating system you're using, but in principle, you have a box where you can type your questions. Then you have also an arrow where you can minimize your this control panel and also maximize again if it's in front of others' windows. You can also increase your window to full screen, and this is the icon. You can raise your hand. If you click on that, I will get a signal that you want to say something. Maybe we can try. Please try to click yes on this icon. I see from one person already did it. So yeah, I have also to inform you that this webinar will be recorded and can be reviewed also later on by other people. During the presentation, all the microphones are closed, so if you want to say something, you have to raise your hand and I will open your microphone. Now coming to this project, where this activity is carried out, it's in the frame of this SEA-ABT project. It's a capacity building project for Thailand. It's coordinated by BOCO, by myself, and it's implemented by the Kasetsat University by Dr. Sasitorn Tongchit
SEA-ABT. I'm also here representing the Iseki Food Association because we are supporting this project. We are also partner of this project, and we are supporting these activities with the e-learning platform and with this webinar system. Just a few words about the Iseki Food Association. Some of you may know about this. This is an independent non-profit organization. It was registered in 2005 after several thematic network projects in order to maintain all the outcomes of the different projects. You can see from this slide that there were quite a huge number of partners involved in these thematic networks. For example, Iseki Food 2, we had 113 partners from 25 countries. And later on, we also could involve other partners outside of Europe from all the 5 continents. So this is where we get also the connection to the Thai universities. And in the meantime, Iseki Food Association is also organizing and participating in other projects. And one of these projects is this SEA capacity building project. This project is a 3-year project, started in 2015 and will end this year. It has a budget of 1 million euro, and we are 9 partners. And the aim of this project is to support the Thai universities to establish an education concept for the beverage sector and to improve also the training equipment. By this, we are supporting the Thai companies and stakeholders in the beverage sector, so that's more easy for them to find qualified person, because at the moment, or before this project, the companies had to send their employees to Australia, US, or Europe, and now we are implementing some trainings in Thailand so more people can be trained in this sector. And also another aim is that we want to build an organizational infrastructure for knowledge transfer and collaboration. And we call this Beverage Academy, what we want to implement. These are the partners. So we have in Thailand Kasetsat University, then King Mongkut's Institute of Technology, which are mainly their expertise is on the engineering and hygienic design. Then we have Chulalongkorn University and also an equipment supplier, Patkol, from Thailand. From Europe, we have experts in different sectors of the beverage industry. Geisenheim has expertise in wine producing, beer technology. Then University of Teramo has expertise in juice processing. Then we have also a company, Habla. They are experts in cleaning, producing cleaning chemicals for the beverage industry. Then the Iseki Food Association is a kind of channel for distribution and supporting this with infrastructure. It's also supported by the European Hygienic Equipment Design Group. I think this will also be mentioned in the presentations, because they are also developing a lot of training materials for the hygienic design of equipment. And we have also on board an association which has expertise in continuing education. The main outcomes of these projects are, there are 2 parts. One is the higher education sector, and the other one is the CPD training for people who are already working in the industry. And for the higher education, we are establishing a postgraduate diploma for this sector. We also tune existing food study programs, and we also try to establish double degrees between European and Thai universities. For the SEA-ABT sector, we are going to establish this academy. There will be 2 parts, a European part and the Thai part, and it's also kind of umbrella structure, also maintained by the Iseki Food Association, to support both parts with mainly IT infrastructure. For this academy, we have developed already some trainings. They were very successful, carried out in Thailand, depending on the needs. What they were telling us,
and we also will support in future the Thai industry to find expert partners and facilities on an international level. So what we did until now, we had some brainstorming sessions with the industry to tell us what are the needs, what kind of trainings they need. Then we did a selection of these. We defined some specific topics, and there were also the trainers trained in Europe. So they had a training visit in Europe at different places. And then the courses have been developed. Some of them have been tested, and some of them will be improved. And at the end, they will also get the certification to show the high quality of these trainings. Yeah, these are some pictures of trainings which have been carried out. For example, this is a training from last year on hygienic design. Mainly, it was organized by the EHEG Association. Important is also for these kind of projects that 1/3 of the budget goes to the target country to buy equipment what they can use for trainings. This is an example of a zip cleaning device which was bought with this project and is installed and maintained at King Mongkut's University, so they can use it for CPD training and also for their food study programs. Yeah. Again, this is the structure of this academy. We will have 2 parts, one in Europe and one in Thailand. And this academy will also be open for non-partners of this project. So that can be universities, that can be companies, not only food producers, but also equipment suppliers, training providers, professional associations, governmental and non-governmental organizations. What we expect from these members is that they help us continuously identify the needs, to accept students for their diploma work in their companies, to accept internships, but also to be involved in giving lectures at the universities and for continuous education. And at the moment, we have also our speaker from today is coming from the industry and is sharing his expertise also with us today. The benefits for this, why they should become members, is they can have a tailor-made training for their needs with high quality, well-trained trainers, and they can also get support in business development to find experts and partners and to have access to equipment they don't have, and also can ask to get the training for new technologies in this sector. So this was already everything from the project. Here you can see the main actors from the different universities for this project. And now we are coming to the topic of today. If you have any questions to the project or to the Czech Food Association, we can also discuss afterwards in the discussion session. Today we have our speaker is Warapanya Sutanoparut. Maybe he can introduce himself later on and spell his name correctly. He is technical advisor, especially for liquid processing. He is also member of the regional section of EHEG Thailand, and he is also promoting EHEG and hygienic design to food and pharmaceutical industries. He gave already several trainings in face-to-face workshops, and now today also in a webinar. Also, Professor Dr. Tevipul Suesut, he is chair of the Instrumentation Engineering program at the Department of Instrumentation and Control Engineering at King Mongkut's Institute of Technology in Bangkok. He is chairing, together with Dr. Navabhadra Nunak, the Thai section, regional section of EHEG, and also he is promoting hygienic design to Thai's food and pharmaceutical industries, and he is also trainer in several workshops. He will translate the main issues of this presentation also in English, because we have
several attendees also from outside of Thailand. Of course, most of the people are from Thailand. But as I can see from the list of participants that we have people from Romania, from UK, and also from US. So maybe we can also have some input from them later on. So at the moment we have 14 people listening to this webinar. We have 21 have registered, but 14 present at the moment. And I hope that we can have also a fruitful discussion. I see a hand raised from Sutikam Sri Mukh. Do you want to say something, or do you want to have a question now? So the hand was put down, so I guess this was just a mistake because I don't see any question at the moment. Okay, so then we come to the topic. It's a case study on a hygienic wave. It will describe the basic hygienic design, how it should be designed and how it should be used in the liquid processing. This is very important, this type of valves, because in liquid processing, it can happen that at the same time one part of the plant is cleaned, where in another part of the same plant the processing is going on, and it has to be avoided that the cleaning agents will contaminate this product. And with this kind of valve, this is can be achieved very well. Yeah, the webinar will be in Thai, but translated in English. So this was the end of my presentation. So now I will make my Thai colleague presenter, so they can open their PowerPoint presentation and start with their presentation. So they are now, so we can see already the presentation. So please go ahead and start with your presentation. Okay, everything is okay? Yeah, so maybe put your microphone close to your... Okay, yeah. Okay. Good. Okay, good morning and good afternoon for everyone. My name is Warapanya Suthanupabut. Yeah, and my name is Tavipon Sisat, who's translated in English. Okay, start. Okay, let's start. Yeah, we speak in Thai. สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยในเรื่อง case study ของ hygienic valve นะครับ โดยหลักใหญ่ๆจะเป็นเราจะมาพูดถึงเรื่องของ mixed proof valve. Okay, today we would like to present about the mixed proof valve, about how to design and the point of view of hygienic design. ครับในการใช้งานจริงเนี่ยวาล์วทุกชนิดมีโอกาสรั่วได้เกิดขึ้นโดยเสมอ In the realized working of valve, the problem, the big problem is the leak between two sides of valve. This is the problem. ซึ่งการรั่วในที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดการปนเปื้อนระหว่างอาหารกับอาหารหรือว่าอาหารกับสาร CP ที่ใช้ในการล้างอีกด้านหนึ่งนะครับ The leakage problem is linked into contaminate between the products and the product and the cleaning solution. That is the big problem in dairy process and many process also. ดังนั้นในการเราเลยมีการออกแบบ mixed proof valve เกิดขึ้นมาในตลาดเพื่อใช้งานเพื่อมาป้องกันในเคสที่จะเกิดขึ้นนี้ So the designer tried to design the valve to protect the contaminate between product and that's
to solve the problem is the name of mixed-proof valve. ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในตัวของdouble seat mixed proof valve นะครับซึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่งของ mixed proof valve ครับ And another name is the double seat mixed-proof valve. That means it have two seats valve. To the function is we will explain again. โดยการหน้าที่ที่ออกแบบมาโดยของ mixed proof valve หรือ double seat valve เนี่ยก็คือว่าเมื่อเกิดการรั่วซึ่งการรั่วส่วนใหญ่จะเกิดที่ตัวซีทตัวซีลนะครับหรือว่าปะเก็นนะเมื่อรั่วแล้วสิ่งที่รั่วเนี่ยจะไปทางไหน Okay. When we have two valve chamber, the problem is between the leakage between the seal and gasket between two chamber of valve, and we have to see that the direction of leakage, that it will be bring in the problem. ทีนี้การรั่วเนี่ยเกิดได้จาก2 อย่างก็คืออันแรกก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่าเกิดจากอาหารproduct นะครับกับสาร CP คือและอันที่2เนี่ยสิ่งที่เกิดการรั่วโดยทั่วไปโดยที่เราไม่ได้ระวังก็คือเกิดจาก water hammer จากการเลือกใช้ปั๊มที่ oversize มากเกินไป The first problem is the leakage contaminant between cleaning solution from CIP to the products. And now this is the one problem. The second problem is from the designer with the biggest pump that make a water hammer. That is a problem to make a leakage. ครับทีนี้ในตัว double seat valve เนี่ยก็ถูกออกแบบมาโดยที่ว่ามีซีลอยู่2 ตัวนะครับซึ่งตัวหนึ่งก็จะป้องกันเส้นทางเดินอีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะป้องกันเส้นทางเดินอีกด้านหนึ่งโดยที่ว่าในลักษณะของการออกแบบเนี่ยเมื่อประเก็นตัวใดตัวหนึ่งรั่วก็จะไม่รั่วข้ามไปอีกด้านหนึ่ง The main design is consists of 2 sides of seal. The first seal and second seal to protect each other. For when the leakage from one side, it cannot be contaminated to another side because we have to seal. เมื่อสิ่งที่ของเหลวที่รั่วออกมาไม่ว่าจะเป็น product หรือเป็นสาร CAP นะครับเมื่อรั่วออกมาแล้วเขาก็จะมีช่องทางที่จะให้รั่วออกไปจากนอกตัววาล์วนะครับหรือช่องทางเดรนนั่นเองโดยช่องทางเดรนนี้จะต้องเป็นช่องทางที่ไม่มีแรงดันไม่มี pressure เกิดขึ้นเพื่อให้ไหลรั่วไปได้โดยสะดวก When the leakage is occurring, the seal has a special channel to drain the leakage to the draining point, so that can solve the problem for the contaminant between the clean solution to the product. Yeah. ทีนี้เมื่อเกิดการรั่วขึ้นเส้นทางที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเป็นช่องทางเดรนเนี่ยก็แปลว่ามันถูกปนเปื้อนมาแล้วดังนั้นช่องทางนี้เนี่ยไม่ต้องถูกทำความสะอาดได้ด้วยอันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญ It's more and more important as when the leakage is occurring from to the special channel that we talk that. So it also have to clean this channel again after this leakage, right? ถ้าเราไม่ทำการถ้าช่องทางเดรนนี้ไม่สามารถล้างได้หรือทำความสะอาดได้เนี่ยก็มีโอกาสทำให้เกิดการปนเปื้อนในตัววาล์วได้ข้ามจากสินค้าหนึ่งไปอีกสินค้าหนึ่งหรือว่าจากสาร CP ไปสู่สินค้าได้เช่นกันครับ So even this channel is just the draining point, but actually it's important because if it cannot be cleaning, it maybe make a contaminate back to the product again. So that is an important point. ซีนหรือประเก็นเนี่ยทำหน้าที่ในการกั้นเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วโดยส่วนใหญ่ตัววัสดุที่ใช้ก็จะทำมาจากยางหรือว่าพลาสติก Okay.
The gasket or scene is made from elastomer or plastic kinds of polymeric materials. ทีนี้โดยคุณสมบัติที่จำเป็นมากของตัวซีลก็คือว่ามันต้องมีการยืดหยุ่นได้นะครับเพื่อในการปิดหน้าสัมผัสและในการป้องกันการรั่วโดยตรง So the flexible property is very important for the elastomer to make sure that it can close and protect the leakage from the product. จากการที่ตัวซีลเนี่ยจะนิ่มกว่าตัวโลหะดังนั้นมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่เขากดในจุดที่ป้องกันการรั่วได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวซีลเอง Because the flexibility property of the seal so it can elastic more than metal so it can close the leakage for sure ดังนั้นเมื่อรูปร่างหรือขนาดของซีลหรือปะเก็นที่เปลี่ยนไปอันนี้เป็นแฟกเตอร์ที่จะต้องคำนึงในตอนออกแบบและตอนใช้งานอย่างมากรวมถึงการขยายตัวจากความร้อนที่ทำให้ปริมาตรเปลี่ยนไป However, we have to bear in mind about the elastic property because the body change of elastomer or seal sometimes it makes a problem in the wall also. จุดที่สองที่จะต้องระวังก็คือว่าในจุดที่หน้าสัมผัสของตัวซีลกดลงนั่นเองนะครับก่อนที่จะกดลงเนี่ยมันมีโอกาสที่คราบอาหารหรือว่าสารเคมีค้างอยู่ตรงที่หน้าสัมผัสของตัวซีลซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญในการที่จะไม่สามารถล้างได้เนื่องจากเขานั่งทับอยู่ Another problem is when seal is mixed together with the product. It means that the seal, the area under the seal, it may have some products, the residual of products over there. So we have to take care in this point for cleaning this point also. ทีนี้ในการออกแบบรุ่นใหม่ๆนะครับเราจะมีเรื่องของการออกแบบในเรื่องของ mechanical stop ก็คือการเอาโลหะเนี่ยมาเป็นตัวแบ่งขอบเขตในการขยายตัวของตัวซีลหรือตัวปะเก็นผสมกัน So to protect the elastic of the elastomer, we design the mechanical stop to limit the extension of the elastomer. So that is a design to protect the problem. ทีนี้เมื่อถูกดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยจะพบว่าmechanical stop นะครับที่เป็นโลหะก็ดีหรือว่าตัวยางก็ดีเนี่ยพื้นที่เมื่อเขากดปิดในจังหวะปิดเต็มที่เนี่ยแปลว่ามันจะมีพื้นที่ในการเก็บเศษอาหารหรือว่าเก็บอาหารค้างอยู่ที่ตรงหน้าสัมผัสนั้นได้เยอะมากนั้นจุดนี้จะต้องเป็นจุดที่คำนึงถึงการล้างได้อย่างมาก Okay. The same problem with the elastomer. The mechanical stop is also the one of the problem of the residue of the product over there. So this point is also have to take care for cleaning over here. ดังนั้นในการออกแบบนะครับในการออกแบบเนี่ยตัว mechanical stop เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างมากเลยนะครับที่ว่าทำไมถึงต้องมีคือหัวใจของเขาก็คือว่าในการทำให้ตัวปะเก็นที่เป็นวัสดุที่นิ่มกว่าเนี่ยไม่ถูกอัดจนเปลี่ยนรูปหรือว่าจนเสียรูปจนเกินไปขณะเดียวกันมันก็เป็นตัวบังคับปริมาตรนะครับไม่ให้ปะเก็นเนี่ยขยายตัวเนื่องจากความร้อนมากเกินไปนะครับซึ่งทั้งสองอย่างทำให้เกิดการเสียหายกับตัวปะเก็นได้เช่นกัน Okay,
That's all is about mechanical stop. Is very useful to protect the elastomer and limit the extension of elastomer and protect the deformation of elastomer. So the lifetime of elastomer can be extension by mechanical stop. ในส่วนของตัวจุดต่อหรือว่า connection ของวาล์วเนี่ยนะครับก่อนที่จะเข้าตัววาล์วก็เป็นอีกหัวใจหนึ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับถ้าหากว่าเลือกใช้ไม่ถูกต้องหรือว่าทำให้มีจุดในการสะสมคราบอาหารได้หรือล้างไม่ได้จะเป็นผลอย่างยิ่ง Not only the valve have to be designed in hygienic point of view, another, for example, the connection is also important. If the valve is correct design, but the connection is not correct, so the problem will be occur in this point. โดยแบบหรือว่าดีไซน์ของตัว connection รุ่นเก่าๆนะครับที่ไม่ไฮจีนิกเพียงพอนะครับเราจะพบว่ามันจะไม่มีเรื่องของmechanical stop ในตัว connection ตัวนั้นๆทำให้ปลั๊กเกนเนี่ยถูกบีบมากจนเกินไปทำให้เสียรูปได้และทำให้เป็นจุดที่ยื่นเข้ามาในภายในท่อทำให้การล้างมีปัญหา In many designs of the connection, they don't have mechanical stop to protect the extension of elastomer or seal inside. That is a problem. One problem is you cannot sure the leakage between connection. Another is the problem when the high temperature cross to the seal. The seal may be extend to the product side. That is a problem because you cannot control the extension of the seal. ขณะเดียวกันถ้าเกิดเราขันตึงน้อยเกินไปก็คือการรั่วซึ่งก็เป็นปัญหาเช่นกัน We have two problems. Even you make a high frost to fattening the connection. You may have the problem is extension of the seal over into the product. But if the force is not patterned enough, it may be leakage occur from the connection. ในปัจจุบันถ้าเราไปดูในตัว connection ที่ผ่าน hygienic design นะครับของ HEDG อย่างเช่นใน connection ในตัว union ของดิน11864นะครับเราจะพบว่าในดีไซน์จะมีเรื่องของ metallic stop หรือ mechanical stop ทำให้ปลั๊กเกนเมื่อเราขันตึงมากเพียงใดก็ตามเนี่ยทำให้เมื่อถูกชนระดับของ metallic stop แล้วเนี่ยทำให้ปลั๊กเกนเนี่ยถูกบีบด้วยค่าหนึ่งเต็มที่เท่านั้นไม่บีบมากเกินไปกว่านั้นจนนำให้ปลั๊กเกนเสียรูปร่างและเป็นจุดหมักหมมภายในตัวท่อ The good example is the O-ring type DIN 11S64 with metallic stop. This design consists of the metallic to protect the extension of the elastomer of the seal. So you will solve the problem that occurred about extension into the product side, and you cannot control the function of the connection. ในการใช้ mixed move valve เนี่ยระหว่างทางที่ทำการผลิตหรือ production เนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ว่าตัววาล์วเนี่ยถูกยกหรือถูกเปิดเมื่อไหร่ในระหว่างทางนะครับซึ่งมันอาจเกิดได้ตลอดเวลาถ้าเกิดการเปิดขึ้นก็แปลว่าก็จะมีตัวสินค้าหรือว่าตัวสาร CP เนี่ยปนเปื้อนเข้าไปอยู่ในช่องที่เดรนได้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่สามารถรู้ได้แน่นอน The problem is we don't know how when the
the valve is open. It maybe have some residual products under the side of the seat valve. So it's maybe the problem of the valve. ดังนั้นทุกครั้งหลังจากที่เราผ่านการผลิตไปแล้วการล้างทำความสะอาดหรือ CP จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำได้ถูกต้องและถูกจังหวะเวลาทุกครั้ง Okay, the cleaning is very important. Every time when we cleaning or cleaning solution should be all of the area that have the product residual. Yes, it's very important. จากในรูปเนี่ยเราจะเห็นประเก็น2จุดนะครับประเก็นที่อยู่ตรงกลางนะครับที่กั้นระหว่างช่องด้านบนแล้วก็ประเก็นที่อยู่ด้านล่างที่กั้นจากช่องด้านล่างขึ้นมานะครับจุดนี้ทั้ง2จุดนี้จะต้องถูกทำการล้างทำความสะอาดอย่างถูกต้องและเหมาะสมทุกครั้ง Looking at the picture, you can see the gaskets or the seal, upper side and lower side is very important for cleaning of this point, the upper and lower. It should be clear the concept to cleaning all of this area. จากที่บอกว่าตัวประเก็นเองเนี่ยจะมีโอกาสเมื่อจังหวะที่เขาปิดเนี่ยเขามีโอกาสที่จะกดทับตัวโปรดักต์หรือเศษอาหารอยู่ดังนั้นจังหวะที่ทำการ CP ในแต่ละด้านอย่างเช่นถ้าทำการล้างด้านบนวาล์วตัวนี้จะต้องถูก active นะครับยกขึ้นนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดการไหลผ่านของสาร CP ที่หน้าสัมผัสที่ปักเก็นหรือซีนตัวนั้นนั่งทับอยู่ Okay, when we use this valve, when the seal is open, the product may be residual under the seal, under the seat valve. So when we clean, when the cleaning process is very important to open this valve a little bit for make sure that the cleaning solution can be go to the under the seat, under the gaskets and the seat valves, right? ส่วนช่องด้านล่างประเก็นด้านล่างก็จะต้องถูกกระตุ้นเช่นกันเมื่อเราทำการ CP ในเส้นทางด้านข้างล่างนะครับนั้นวาล์วเนี่ยจะถูกยกลงกดลงไปนะครับเพื่อให้สาร CP ไหลผ่านหน้าตัวประเก็นที่อยู่ด้านล่างเพื่อชะล้างคราบเศษอาหารออกไปได้เหมือนด้านบนเช่นกัน Not only the upper seat valve, the under seat valve also have to be getting down to make sure that the cleaning solution can be go to this area to cleaning the under valve under seat valve also. อันนี้คือพื้นฐานที่สุดที่จำเป็นของมิกซ์วาล์วที่ต้องล้างนะครับถ้าล้างแบบเปิดพอร์ตบนหรือพอร์ตล่างนี่คือพื้นฐานที่สุดของมิกซ์วาล์วที่ต้องมีครับ This is the principle of the mixed valve. When you're cleaning the upper seat valve, you have to cleaning the under seat valve also. ส่วนมิกซ์วาล์วที่ระดับสูงขึ้นก็จะมีพอร์ตแยกในการล้างได้ในจังหวะที่เราเดินสินค้าได้อยู่อันนั้นจะเป็นมิกซ์วาล์วรุ่นที่ระดับสูงขึ้น For the advanced design of mixed valve has more than one channel to cleaning. It maybe have the upper channel to cleaning channel also. Right? ดังนั้นในการทำงานของวาล์วมิกซ์วาล์วแต่ละตัวเนี่ยเราจะต้องเขียนโปรแกรม PLC หรือว่าโปรแกรมคอนโทรลเนี่ยเปิดปิดวาล์วเปิดปิดจังหวะ CP ให้ถูกต้อง Because of the complicated of design, we must have we use a programmable logic controller or PLC to control the program logic solver have to be clear the concepts of cleaning because it's very complicated. The designer have to understand all of the function of the valve before
program into the controller. ในการ CP ในช่องที่เราล้างได้เนี่ยเราก็ต้องทำให้ครบให้ถึงแฟกเตอร์ตามหลักการของการล้าง CP เพื่อมั่นใจว่าในเส้นทางที่ถูกลวกผ่านไปและปนเปื้อนนั้นเนี่ยถูกล้างและถูกทำความสะอาดได้ชัดเจนถูกต้อง A good design of brown have to make sure that all of the area can be clean and easily to clean. That is very important. So the certified mixed fruit brown and make sure that it can be clean. All of the area that have that's the pathway of the product, right? จากในรูปเนี่ยเรามีเตือนเรื่องหนึ่งว่าในเรื่องของการอุดตันของตัวหัวฉีดตัว CP อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในเส้นทางที่ค่อนข้างจะเล็กและมีโอกาสพลาดได้ในบางครั้งนะครับมันอาจจะอุดตันโดยหินปูนหรืออะไรก็แล้วแต่จุดนี้เป็นจุดเตือนให้ระวังเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ That maybe have some point that the cleaning nozzle can the clogging of the cleaning nozzle, so it cannot cleaning that area because of it has some problem in the nozzle. ครับขอบคุณครับ Thank you for your attention. This is my presentation. Any question? Thank you very much for your nice presentation. I think it was very clear and you had very good pictures. Yeah, so now it's time. If somebody has a question, so you can raise your hand and ask your questions. Then I will open the microphone or you type your questions in the chat box. In the meantime, I have also made available this presentation as a PDF and also the introduction of the project as PDF, so you can download from the handouts of your control panel, but this will also be available on the website of the project. So until now, I don't see any question. I don't see. There is one hand raising. It's from Chisada Kaison. Let me see. I will open your microphone. So maybe you can ask your question. Hello? Hello. Hello, yeah. Yes. We can hear you. Yes. You have a question? Hello, Chisada Kaisom. I don't know where you are from. You raised your hand, so your microphone is open, so you can ask your question. Can ask in Thai. Yeah, you can also ask in Thai, no problem. No, the hand was put down, though there was no question. Maybe somebody else wants to know something. Yeah, you see, this was a very special example of kind of trainings you could expect from this project. And I would also draw your attention to a training course in July. Will be given at King Mongkut, also from EHED training course, advanced course on hygienic design. I think a 3 days course. So it will also be advertised on the project website, so you can get more information. So now I see another hand from Chatapak Manoham. So I will open your microphone so you can directly ask your question also in Thai.
think this is a student from King Mongkut. Hello. ขอบคุณนะ สวัสดีครับ Hello. สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากให้ขยายความเรื่องใน mechanical end หน่อยครับว่ามันเป็นยังไงครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ครับ โอเค mechanical stop ใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับครับครับก็คือในสไลด์เนี่ยจะเห็นรูปด้วยว่าปลั๊กเกนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับครับผมอยู่ตรงกลางอยู่ในระหว่างตัวลิ้นวาล์วเนี่ยเวลาที่วาล์วนั่งลงไปทับเนี่ยตัวปลั๊กเกนที่เป็นยางมันนิ่มกว่ามันจะบี้เต็มช่องจากนั้นก็จะเจอตัวโลหะชนกับโลหะตรงที่โลหะชนกับโลหะเนี่ยเราเรียก mechanical stop อ๋อเข้าใจนะครับผมนั้นดังนั้นปลั๊กเกนมันก็จะไม่บี้ไปมากกว่านั้นครับผมคือตอนแรกผมก็สงสัยว่าอาจจะเป็นอย่างนี้แต่ผมไม่แน่ใจเลยถามอีกครั้งความแน่ใจครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับโอเคครับผมครับขอบคุณนะครับครับยินดีครับครับผม I didn't understand, but I guess you could answer your question. Yes. About the mechanical stop. I have the question from email that you sent to me. What are the particularity of the sanitizing to daily valve? Right. Okay. I think this was I forward this from Dimitri Mniere from Romania. So do you have an answer, or maybe I could also open his microphone? Yes. Okay, can answer some. Okay, for sanitizing of the daily valve, that means not meaning of the mixed pump valve for the general valve. Okay, for sanitizing, mostly we have used two way. First way is high temperature by steam or by the hot water. And second one is by the chemical, maybe peracetic acid or oxonia something. Yeah. For the temperature or thermal sanitizing is a good one because the heat can transfer between the metal to the like the metallic stop to the valve and link to the seal, the gasket. But compared to the chemical sanitizing, chemical that's if the design have a block or they have some dead end point, that means the chemical cannot go to everyone, not go to the every area of the valve. In my opinion, the thermal use steam or hot water sanitizing is better. It's a general like we sanitize the pipe and system of the daily plants. Yes, sometimes it happened that, and this is a problem about the possibility to optimize this possibility to cleaning CAP. Okay, thank you very much. Thank you. Yes, for your You're welcome. So there is another question written in Thai from Sutikan Srimuk. I cannot read, but I can assign these questions to Tavipul. So could you read on the screen? Do you receive the question? See. You have there is also a box for the questions. Let me check. Or maybe I open the microphone of Sutikam and he or she could ask the question. In Thai. อยากทราบราคาวาล์วคร่าวๆอะค่ะโอเควาล์วที่หมายถึงนี่วาล์วประเภทไหนฮะเป็นมิกพูบาล์วอะค่ะมิกซ์ซูปวาล์วมันจริงๆมันมีอยู่4เลเวลนะครับ4ระดับ
แบบธรรมดาจนกระทั่งดีที่สุดทีนี้แล้วก็อันที่สองคือขึ้นอยู่กับขนาดของท่อหรือขนาดของทางนะครับโอเคlet's say ประมาณไซส์กลางๆประมาณสักไซส์ DN 50นะครับไซส์2 นิ้วนะครับถ้าเป็นแบบพื้นฐานที่สุดเนี่ยราคาอยู่ประมาณ100,000 บาทนะครับแต่ถ้าตัวรุ่นที่ดีที่สุดเนี่ยจะขึ้นไปประมาณ160,000 ถึง 170,000ต่อวาล์ว1ตัวบิ๊กซูปวาล์ว1ตัวครับค่ะขอบคุณมากค่ะครับยินดีครับโอเค So are there any further questions? I don't see any further questions. So then I think we can finish with this webinar, and thank you again very much for your input and presentation. And if there are further questions, you can always contact us during the project website. And maybe you could also get in contact with these people. They will give training in Thailand on this topic. And the next one will be in July, 3 days workshop, very intensive workshop on this training. Thank you very much for participating and for your. Thank you. Have a nice day. Thailand. Nice day in Europe. Bye bye. Bye bye. Bye bye.บ๊ายบาย